بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, баркула тӀоцебесеб киналда рузман къоги. Аллагьас нилъеца гьабураб гӀибадат-тӀагӀат Аллагьас киназул къабул гьабеги, азазал рорз бахинеги гьабеги. Гьаб рузман къо киназда лъалаха анкьилан цо-цоги бачӀуна. Гьединго анкьил жаниб цо рузман къо нилъ киналго цоцазда рихьулеб къо. Гьединго рузман къо буго нилъер гӀемерисезул гьадинабги къоги. Жакъа къоялда жаниб нилъее къваригӀун бугеб жо буго, гӀемерисеб муфти кӀудиясги гӀемер кӀвар кьола бугеб жо буго гьаб цоцаде тӀаде зиярат гьаби. Жакъа гьалмагъзабила Аллагьасе гӀоло гьудуллъи ккурав, Аллагьасе гӀололъун диналъул вацлъунила ккурав чагӀи гӀемер чи нилъеда фальшивый маскаби хьун рихьуларо. Жив-жив чиясда лъала жинца гьудуллъи гьав чигун щибизе ккун бугеб. Лъаларищха, мисалалъе, цо чияс цо авторитет бугев чигун гьудуллъи ккун букӀуна, значит, гьесдасан цо иш ккола жинде тӀубазин, амма гъогун гьудуллъи ккун букӀуна. Гьеб Аллагьасе гӀоло бугеб гьудуллъийищ бугеб? Гьеб жо диналъул вацлъийищ бугеб Аллагьасе гӀололъун бугеб? Гьединго гьудуллъи ккун букӀуна цо чиясул боцӀи-малалъе ва аскӀов чӀун букӀуна, гьасдасан щолеб жо букӀунила жиндейилан, мисалалъе. Гьеб жо Аллагьасе гӀололъун бугеб гьудуллъийищ бугеб? Наоборот, Аллагьасул ццин бахъин буго гьелда жаниб, гьединаб гьудуллъи ккурав чияс. Цо чиясдасан щвезеялъе гӀоло, гъо чиясул авторитеталъун яги цо иш гъосул тӀубазеялъе гӀололъун, гъосда аскӀов чӀун вугев. Гьеб щай нилъер буго цоцалъ къецги, нужедаги бихьула, цо уффан абун цоцаде абизе рагӀи бегьула чӀун нилъее уже, барщуларо, къецендиларо, щай гъоб, щай гурелъул цоцаде тӀаде зияраталъ нилъ хьвадила гьечӀолъиялъ. Имам АхӀмад, рахӀималлагь, гьев унтараб мехалъ, кутакалда унтула гьев бусадаса вахъине кӀолареб хӀалалъ. Гьесухъе зиярат гьабун вачӀуна имам ШафигӀи, рахӀималлагь. Имам ШафигӀиясда гьев вихьараб мехалъ, гьев бусада вугеб куц вихьараб мехалъ, имам ШафигӀиясе пашманлъи бачӀун. Кутакаб пашманлъиялъ гьев живго унту. Гьелдаса хадуб хабар щола имам АхӀмадихъе, имам ШафигӀи унтун вугин абун. Унтун вугев имам АхӀмад бусадасаги вахъун уна жиндирго гьалмагъасде аскӀове гъосе зиярат гьабизе. Имам АхӀмад вихьараб мехалъ, гъов имам ШафигӀияс абула: «Жинде Аллагьасе гӀоло вокьулев дир вац унтун вугин рагӀараб мехалъ, жив гьесухъе зияраталъе анила. Гьев вихьараб хӀалалъ жив живго унтанила. Гьев сахлъанила. Гьев жакъа дихъе щванила, жакъа живги сахлъулила». Гьесаб гьабе кинаб рокьи, цоцадехун бугеб рокьуца, цоцаздехун бугеб рокьу имам ШафигӀияс имам АхӀмадица бихьизабура. Унтун вугелъуса вахъунцин ана гъов гъосе зиярат гьабизе. Жакъа нилъее щиб камун бугеб? Жакъа рузман къоги гӀемер чиясул выходной букӀунеб къо буго гьаб. Жакъа вахъун рузманалъ хадув зиярат гьабизе анани, чанги рузманалда вачӀунев чиги вукӀунелъул нилъер. Гъосулъе зияраталъ мун щван, тӀоцебесеб иргаялда вохула гъов, валлагь, вохула гъов чи. КӀиабилеб иргаялда гъов виххула, цо жо щибда кканадайинги, щай гӀемераб мехалъ вихьичӀого вугелъул гьасда. МоцӀида жанив цо-цо гурун вихьуларо, Аллагьасе гӀололъун щиб гьудуллъи чиясул букӀун, яги диналъул вацлъи щиб гьесул букӀун. Цо-цо гурун моцӀида жанив вихьуларо. Росулъги ругеб мехалъ. Гьеле гьеб зиярат цоцаде гьабула гьечӀолъиялъ, гьечӀо нилъер цоцалъ вацлъиги щулалъиги. Гьелъ буго нилъеда уффин цо чиясе абураб мехалъ барщиги, цоцалъ къецендиги гьеб кинабго жо буго. Имам Гъазалиясул, рахӀималлагь, рагӀаби руго, меседил рагӀаби руго. Гьес хъвалеб буго, дуниялалъе гӀоло гьудуллъи ккурав чиясуйила. Дуниялалъе гӀоло, цо жо гъосдасан къварагӀун букӀа. Сундуй гӀоло лъагъаб именно дуниялалъе гӀоло нияталда. ГьитӀинаб къецалдасанги, гьитӀинаб жоялдасанцин гьезул кӀудияб къец ккезе бугила. Аллагьасе гӀололъун гьудуллъи ккурав чи, Аллагьасе гӀололъун гьудуллъи ккурав чиясул гьеб дуниялалъ щибниги кваква гьабизе лъикӀаварила. ХӀисаб гьабе нуж цанчи, нилъер цоцалъ кколел къецал сундуй гӀоло кколареб тор дуниялалъе гӀоло. А Аллагьасе гӀоло нилъер рокьи букӀараб нилъеда бичӀчӀуна гъоб, сундуй гӀоло бугеб, гъоб къец ккола бугебги. Жакъа босанани, мисалалъе, цо чи дандчӀван нилъеда цо моцӀалъги вихьичӀогун, гьавгун гьудуллъи гьалмагълъиялда вукӀарав. Цо моцӀалдасан гъов уже вихьараб мехалъ гъосие батӀав чилъун лъугьуна вуго уже. ГьечӀогун Аллагьасе гӀололъун гъосулъ гьудуллъиги вацлъиги. Гьединаб нияталда гъогун вацлъи букӀинчӀо гъосул, гьелъ бугеб жо буго. Цо халат ккун вихьичӀон хутӀанани, гъов чи батӀав чилъун ккола нилъее уже. Лъалев чилацин ккола гьечӀо. Гьеб жо гурелъул нилъеда аварагас малъун бугеб. Жакъа цинги гӀемер чӀухӀиялъ нилъер, гӀемер чӀухӀиялъ данде ккарасдецин салам кьола нилъеца цо гьетӀизе куцги гьабун, цо гӀемерал маршавазул куцги цӀезабун, цо рази гьечӀогун саламцин кьоласин нилъеца. Гьединищ нилъеде малъулаги аварагас? Гьединищ нилъеца вацлъи цӀунула, гьудуллъи цӀунула буго? Гьеб жо гуроха нилъеда аварагас малъана. Аварагас малъана гьимун салам кьела чияс. Щай жакъа даже цо диналъул вац нилъее Аллагьасе гӀололъун вокьун гъов вугонани, гьев чиясе абейила абулаго аварагас жинде вокьуниха Аллагьасе гӀололъун. Гьеб жо буго аварагас нилъеде малъула. Гьев чиясе абейила нуца гьеб вокьанани Аллагьасе гӀололъун, гьев чиясе абейила нуца жинде вокьуниха Аллагьасе гӀололъун. Жакъа шайтӀан лъидаб гьазурни жуллъун чӀезаб буго цо чиясе мун дие вокьула Аллагьасе гӀоло абизе. Риялда ахлакъ салихӀин тӀахьида хъвалебго цо пуланав чи зияраталъ вахъунго цоги росулъе, жиндирго гьалмагъасулъуве зиярат гьабизе. Гьев гьедин зияраталъ къватӀив вахъараб мехалъ ТӀадегӀанав Аллагьас малаик витӀунго гьесда дандчӀвай гьабизе чиясул сипаталда. Гьесде цӀехон буго цинги мун щибин вахъарав? Дир диналъул вац вугин, гӀемераб мех бугин жинда вихьичӀогунги. Цо гьесухъе зиярат гьабизе ин вугила жив дилайилан. Щибила дуе гьесдасан къварагӀун бугебила абун мусде. Щибниги къварагӀун гьечӀин, Аллагьас жин лъураб цо рокьи бугин, гӀемераб мех бугин гьев вихьичӀогун, гьев вихьизе ине гьесухъе зияраталъ инавги чи вугин живилан. Цинги абунила гьесде, гьев кигӀан дуе гьев вокьулев ватанани, гьедагӀан налъе Аллагьасе мунги вокьулинха. Аллагьас рокьилъун буго зияраталда жаниб жиндирго. Зиярат гьабула ругел чагӀай, гьел чагӀай руго Аллагьасе рокьулел чагӀи. Нилъер чӀахӀиял чагӀи росе, мисалалъе. Хварал киназего Аллагьас мунагьалги чураги. Дун гьитӀинаб мехалъ дица гӀемер пикру гьабу, гьабу гьанчи пикру гьабуе цолъу, гӀемер гьитӀинаб мехалъ гъо рагӀабазул хавцин гьабулароан. Гъоз, мисалалъе, гьав пуланав МухӀаммад, рогьалил какдаги вукӀан, къалъул какдаги вукӀинчӀин, бакъанил какдаги вукӀинчӀин. Гьав киведа ккан, щибдасе ккан, ден цоцаде цӀехе хабулаан гъоз. Щай гъоб цӀехе хабулеб кӀола, гъов, гъолъул гъосул ургъел гьабула букӀана гъос. Какдеги вайинчӀо гъов вихьулаги гьечӀо, гьагъаб лъиялда гъосулъе зиярат гьабизе унавун, унтундавго. Гьединал чагӀи, гьеле гьел, гьединал чагӀи рукӀана нилъер чӀахӀиял чагӀи. Гьединаб мисал тун буго нилъее нахъе. Нужеда кинадагоги лъала гъоб. Жалгун цадахъ какдеги хьвадулел ругел. Гьел чагӀи руго Аллагьасе гӀололъун гьудуллъи ккунги цоцазе рокьулел чагӀи. Какда гъов вихьувачӀун гъоза лъакколабго унтунин вугевин. Гъосулъе зияраталъ инарго гъаб какги бан гъо. Гьеб жо дир берадаго бихьараб жо буго. Гьеле гьединаб тӀабигӀаталъул, гьединаб берцинаб гӀамалалъул чагӀи рукӀана гьел чӀахӀиял чагӀи. Леб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда бицунаб бугеб хӀалалда гьеб цӀунуваги рукӀана гьел. Жакъа цо диналъул вацасул ккараб цо ишалъул цо процент гӀанасеб жоцин, цо рукӀен хӀунчул гӀалеб жоцин нилъеда хӀунчула гьечӀонани, гьеб Аллагьасе гӀоло бугеб рокьи гуро чиясухъ. КагӀбаялда аскосан унев аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, рагӀуна угьди. Цо чиясул угьди рагӀуна гьесда. Гьеб угьдиялъухъе уна авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьесда вихьула гъов Билал асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. Гъов Билал асхӀаб вихьуласа Умаятица бин Халафица жинде гӀакъуба кьола бугев, кӀудияб гамачӀ тӀадги лъун. Гъов авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вихьараб мехалъ, гъоса цебе гъоб хъанчги ккун, гъоб диналдаса нахъе къайилаги абун, аварагасда бихьизабизе гьалейин гьадин гьарулин гьав диналда ругел чагӀин гьадин нахъ чӀвазарулин гьавила абун бихьизабуа бугев Умаятица. Билал асхӀабас щибин абураб? «АхӀадун, ахӀадун, Аллагь цо вуго, Аллагь цо вуго», – ил. Щиб гъосие гӀакъуба-гӀазаб гьабунаниги, Билал асхӀабасда абизе кӀвечӀо хъанчалъул цӀар гъосда, абизабизе кӀвечӀо. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, рухӀ свериялда щиб гьабизе кӀолеб аварагасул, гъов, гъосухъ кьун мухьун гъос восизе кӀолареб букӀинчӀо аварагас гьодинаб рес. Щиб абураб гъос? Абу Бакр асхӀабасде ана, радияллагьу гӀангьу. Абу Бакр асхӀабасда ана: «Я Абу Бакр, нилъер вац Билал вугин гьадинаб гӀакъуба-гӀазабалда. Гьев чиясухъ гьеб кьезе выкуп къварагӀун бугин нилъейин». Гъо аварагасул гьумер бихьараб мехалъ Абу Бакр асхӀаб векерун анила. Векерун анила гъо Умаятиде аскӀове гъосухъ выкуп кьезе. Гьанчи чанго версия буго гъосухъ кьураб гъо выкупалъухъ, нилъер гӀарцуде буссинабуни лъеберал хадуб миллионха. Абу Бакр асхӀабас абун, жеги цӀикӀкӀун гьез абун букӀарани, цӀикӀкӀунги кьезе букӀана. Абу Бакр асхӀаб гьоб заманалда кутакав бечедав чи. Гьез цӀикӀкӀун абун букӀарани, цӀикӀкӀунги кьезе букӀанила абун буго Абу Бакр асхӀабас гьеб, радияллагьу гӀангьу. Гьев Билал асхӀабас, гьесухъа жуго вачун хадуб Билал асхӀабас абун буго цинги: «Я Абу Бакрин, дуца жив дуегойищин вичун восарав? Яги жив Аллагьасе гӀолощин жив вичун восарав?» – абун. Абу Бакр асхӀабас абун буго цинги: «Анта хӀуррун ливажгьиллагьи, я Билал». Жинца мун Аллагьасе гӀоло хвасарав чи вугила, ай, Аллагьасе гӀоло вичун восарав чи вугила мун, жиндего лагълъун восарав чи гурила. Гьесабихъа лъеберал хадуб миллион кьолебго вичун восулаго гъов. Гъосухъа нахъеги тӀалаб гьабулечӀо гъоб. Или гьединаб рокьи цоцадехун, гьединаб цоцадехун поддержка букӀана асхӀабзабазулги. Жеги гъоб Абу Бакр асхӀабасул гӀемер руго гьединал случаял. Цо асхӀабасул рокъосан аскӀосан унеб мехалъ, гӀоди гъоса рагӀараб мехалъ, жеги гъосухъа изну босичӀун жаниве уна Абу Бакр асхӀаб. ГӀемер вихха чӀван гъосул жаниве уна гъосухъа изнуцин босичӀун, щай мун гӀодилев вугев гьавсеги абун. Гьас абула: «Я Абу Бакр, жив налъукье ккунгин 15 азарго диргьамалъулъ». Билал асхӀабас амго, ай, Абу Бакр асхӀабас амго цинги гъосе: «Жинца тӀаде босебгин дур гьеб налъи, дур гьеб магӀу багьа бугила жинде гьаб дуниялда бугебщинаб жоялдасаги, гьаб ракьалдаги дуниялда бугебщинаб жоялдасаги». Гьединав чи вукӀана Абу Бакр асхӀабги, жиндирго диналъул вацасул унти-ургъел гъос гъодин тӀаде босулаан гъос. Ай, гъосда нилъеда жакъа къода жанибги рукӀкӀенгӀанасеб жоги хӀунчизе ккун нилъеда цо диналъул вацасул гьадинаб ургъел кканила рагӀараб мехалъ. ГьедагӀан жо кколарев чи нилъер ругонани, гьеб жо Аллагьасе гӀоло, гьев чи гьудуллъиги диналъул вацлъиги гуро гьеб жо. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гъоб КагӀба бахъун хадубги гъове жаниве, КагӀбаялда жаниве как базеан. Как бан лъун хадуб къватӀиве ваккана гъов, къватӀиве вачӀана, щив ракӀалде щварав гъосде гьеб мехалъ? Билал асхӀаб ракӀалде щвана. Билал асхӀабасе абуна гъос: «Я Билал, ВачӀайин цевен. Ва вукӀана Абу Бакарги асхӀаб, Абу Бакар асхӀаб, ГӀумар асхӀаб, ГӀусман асхӀаб. Гъозул цӀарцин абичӀо гъос, Билал асхӀаб ахӀана гъой. Щай, Билал асхӀаб гъо мехалъго къварид гӀакъуба-гӀазабалда вукӀун вукӀав чи вукӀана, чӀегӀераб гъедойин абун товароан гъо. Щибниги жиндир гьечӀо чи вукӀана Билал асхӀаб. АхӀана аварагас цеве, вачана КагӀбаялда жаниве как базабун. Гьелдаса хадуб Билал асхӀабасе абуна, КагӀбаялда тӀаде вахун как ахӀен дуца. Дой дов вахине кӀвечӀеб мехалъ, аварагас жиндирго плечо лъуна, ахӀана ГӀумар асхӀаб, ахӀана Абу Бакар асхӀаб, гъозул плечалда хӀетӀеги лъун тӀадеги вахана гъо. ТӀадеги вахун гъов вихьараб мехалъ, цо асхӀабас абунила, жакъа ракьулъ лъугьун кӀаранила жив дила гьеб чӀегӀераб гъедо гьениб тӀаде бахун бихьизегӀанила. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, рагӀана гъоб, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абуна. Аварагас абуна, КагӀбаялде хунсун, я КагӀбайин, гьадин кӀодо гьавураб жо бугинха мун, Аллагьас, дудаса тӀадегӀан вугинха Билал асхӀабин, кинадаго рагӀинеб хӀалат. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, ватӀа гьавичӀо щивниги чи, аварагасул кинадехун губкӀана цого рокь. Абу Суфьян, гьеб бихьарав Абу Суфьяница абуа ГӀаббас радияллагьу гӀангьуясде: «Я ГӀаббасин, жив хахав вугил нужер гьаб диналъувин. Гьев Билал асхӀаб, жеделъ бищун гӀодовегӀанав чи вукӀанила гьев. Бищун гӀодовегӀан вукӀарав чи вукӀанила гьевдила. Нужер диналъ вихьулищин ращалъи гьабулеб. Жеги тӀадегӀанги гьавав вугила гъов. Жедер рукӀарал лагъ. Жедеца къабихӀ къварид гьавав вукӀарав лагъ». Абу Суфьяница гьениб исламги босун буго. ГӀабдуллагь бин ГӀумар, гьес гьедун абулеб буго: «Валлагьин, лав къумту ллайла ва ла анама, ва сумту ннагьара ва ла уфтир». Гьев гьес гьедун абулеб буго, жинца сардилъ вахъун гӀибадат-тӀагӀат гьабунаниги, Къуръан цӀаланиги, зикри-тасбихӀ бачананиги, жинца кӀалал ккунаниги биччайчӀогун, ва атасаддакъу мали фи сабилиллагь, ва лайса фи къалби амуту явма амут. Гьес абулеб буго, жинца садакъаги кьунани Аллагьасул нухдайин, жиндилъ гьечӀонани диналъул вацасдехун щибниги гьитӀинаб гӀанасеб рокьи, гьеб къо бугила жиндир хвараб къойин. Гьеб къо бугин жакъа жиндир хвараб къо. Ай, гӀибадат, тӀагӀат, гьес жинца гьабуа бугеб, гьелдасацин тӀадегӀан гьабуа буго гьес, гьеб тӀадегӀан, диналъул вацлъи тӀадегӀан гьабуа буго гьелдасацин. Щай гъос гъодин абураб? Щайгурелъул Муса гӀалайгьиссаламасдаги ТӀадегӀан Аллагьас абун буго, гьедун абулебго, ТӀадегӀан Аллагьас жиндирго къудраталдалъун гьедулебго: «والعزة والجلال يا موسى، لو جئتني بعبادة أهل السماوات وأهل الأرض، والحب في الله وليس، والبغض في الله وليس». Жиндирго къудраталдалъун гьедуа вуго Аллагь. Муса гӀалайгьиссаламас абуго, мун жиндихъе вачӀананила, зобалазда ругел, ракьазда ругезулги гӀибадатги босун, гьанже зобалазда чан малаик гьавун нилъер рикӀкӀун гӀадад гьечӀел жал руго. Дозул гӀибадатги, ракьалда бугезул гӀибадатги босун жинхъе мун вачӀанила, жибго диналъул вацасдехун дур рокьи гьечӀонани, яги жиндие гӀоло, Аллагьасе гӀололъун ццин бахъинги гьечӀонани, гьелъ щибниги гьабуларила дуе, гьелъул щибниги пайда гьечӀила дуе. Мисалалъе босун, хӀисаб гьабеха, гӀибадат, как, тӀагӀат, гӀибадат гьабулебго нилъеца, нилъ руго жужахӀалъул, рагӀалдулъун жужахӀалъул рехизе, мисалалъе. Гьанже жив чиясда ккола ракӀалде бачӀинес букӀуна, мисалалъе, лебщина гӀибадатги гьабулебго нилъеца, а Аллагьас жужахӀалъур рехуларго, гьеб справедливый жо бугищин абунха. Аллагьас рокьи вацасдехун бугеб, жинде гьабулеб гӀибадаталдасацин тӀадегӀан гьабун буго. Гьедин тӀадегӀан гьабун буго диналъул вацлъи, Аллагьасе гӀололъун бугеб вацлъиха. Гьелъ цо дагьабгӀаги нилъелъ диналъул вацасдехун рокьи, яги Аллагьасе гӀололъун гьудуллъи цо чиясдехун гьечӀонани гъовгун гьудуллъи ккун, гьес гьабулеб гӀибадат гьеб гьелъулъ пайдацин гьечӀин абулаго Аллагьас. Жакъа цинги нилъеца цо диналъул вацасдехун бихьанищ нилъеда? Бижун бугищ рокьи гъосдехун, Аллагьасе гӀололъун, щибниги гъосдаса къварагӀунги гьечӀого? Гьесул абулеб буго ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу: «إذا أصاب ودا أخيه فليتمسك به». Гьединав чигун рокьи нужеде бижанила, нужеца къвакӀун кквела гьевгун рокьи, гьудуллъи. КъвакӀун кквела нужеца гьевгун гьудуллъи. Жакъа дир бижанани цо диналъул вацасдехун рокьи, Аллагьасе гӀололъун, гьев чигун дица ккойила, къвакӀизабейила гьеб. Жакъа нилъее къварагӀун бугеб жо буго, диналъул вацал. Жакъа гьечӀо нилъелъ гьеб жо. Бугила ккананиги, гьечӀо нилъелъ гьеб жо жакъа. Жакъа хӀанчи цо бакӀалъе жив унарила абу цо чияс, гьенив цо жинда вихьизе бокьуларев чи вугила. Гьес цо чанго хӀалихьалъи гьабун букӀана, дуца чан хӀалихьалъи гьабун бугеб? Дуца къойда жан чан хӀалихьалъи гьабулеб? Гьединаб жоде абула гъоб, нилъерго бади бугеб цӀул бихьуларин нилъеда, чияр бади бугеб заз бихьулин. Чанги чияс гьедин абулеб? Чанги чияс абула, жив цо мехалъ пуланаб бакӀалъе вачӀинарин, цо чияс гьадинаб хӀалихьалъи гьабун букӀанин, цо чиясухъ гьадинаб ккун, нилъ мунагь-хатӀа кколел чагӀи руго. Вуги цониги чи нужеда гьоркьов жиндихъан гъалатӀ кколаро, яги цониги хӀалихьалъи гьабичӀев чи вугеван гьоркьов? Гъибат гьабичӀев чи вугев, бугьтан гьабичӀев чи вугев? Цониги чи гьечӀо нилъеда гьоркьов, цониги чи. Жакъа цинги нилъго цо тӀадегӀанги гьарун нилъеца абулаго, цо гьебалъе жо вачӀинаро, гьебал цо хӀалихьалъи гьабурав чи вукӀана жиндилъ. Жинцаго гьабураб хӀалихьалъилъ бицунаро гъос киданиги. Гьелъ, хириял диналъул вацал, нилъер гьечӀолъи буго, гьечӀеб жо буго гьеб диналъул вацлъи цоцалъ. Гьеб диналъул вацлъи бижуна нилъер, диналъул вацлъигиха Аллагьасе гӀоло бугеб гьудуллъи, гьеб бижуна нилъер цоцаде зиярат гьабизе нилъ хьвадана. Хотя бы анкьа жан цо-цоцин зиярат гьабизе цоцаде тӀаде хьваданани, валлагьи, бижуна нилъер цоцалъ рокьи. Цинги лъала нилъеда, нилъего диналъул вацасулъ хӀунчараб жо, нилъеда гъоб чувствовать гьабула. Чи Аллагьас тавфикъ кьеги, тӀоцебе диеги, хадуб нужееги бицаралда гӀамал гьабизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.